Regardez-moi ça. En fait, j'ai voulu faire une petite liste histoire d'être organisée. Je l'ai fait il y a un mois. Voilà. Et ça, c'est ma valise. Voilà. Par mercredi et ma valise n'est toujours pas faite. Voilà l'état de ma chambre. Je charge mes batteries externes, faut que je charge ma GoPro, comme ça je peux vlogger avec et pas le téléphone qui a un son complètement cassé. Waouh, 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 waouh. Je pars cette nuit, pas du tout fini de tout préparer. Ouf, ça fait mal. Je viens d'arriver à l'aéroport. Ok, du coup je viens d'arriver. En tout cas j'en pouvais plus, genre j'ai dormi vraiment tout l'avion. Ok, alors comme vous avez pu le remarquer, ça fait 10 jours maintenant que je suis arrivée aux Canaries et je pense que je vous dois vous expliquer comment ça se fait que je suis ici, pourquoi. Je suis ici pour 2 mois aux Grandes Canaries, dans le sud, plus précisément à Maspalomas pour les connaisseurs des îles Canaries. Je suis seule, je ne suis pas avec mes parents, avec des amis ou quoi que ce soit. Je vis actuellement chez les propriétaires de l'école de surf où je travaille parce que oui, du coup je suis ici pour travailler tout l'été. Pour vous expliquer le commencement du commencement, il y a 2 ans et demi j'ai commencé le surf ici aux Canaries. À savoir que je ne surfe pas souvent en France, je suis souvent en Espagne du coup. Et je suis toujours revenue dans la même école de surf et au final je me suis assez rapprochée avec eux, etc. En décembre 2018, ils m'ont proposé de venir travailler l'été en échange du logement, la nourriture et du matériel. Donc bien évidemment je me suis dit mais c'est génial, tu vois, parce qu'ils savaient mes projets, ce que je voulais faire plus tard et que j'avais vraiment envie et besoin surtout de progresser en surf. Donc ils m'ont dit ok, tu viens, tu travailles, tu nous aides un petit peu et puis en échange tu fais ton surf, tu progresses et tu fais comme tu veux. Février on en a reparlé, on a tout organisé. Après un peu plus tard j'avais pris les billets d'avion. J'ai pris je pense un bon mois pour préparer les affaires. Je me faisais des listes de tout ce dont j'avais besoin parce que je ne voulais absolument rien oublier. Parce que être ici pour 2 mois ça demande quand même beaucoup de choses, alors je vous explique pas toutes mes valises et tous les stuff qu'il y a partout. J'avais assez des appréhensions, j'avais peur d'être seule, je ne parle pas un mot d'espagnol alors que ça fait je pense une dizaine d'années que je viens ici et pourtant je ne sais toujours pas parler espagnol. J'ai toujours parlé anglais ici. Je pense que je vous ferai un bilan de la langue et de l'intégration ici et comment j'ai tout ressenti ça. Encore une chose, n'oubliez pas de me suivre sur Instagram mathilde.ytb parce que voilà, je vous tiens au courant de tout là-dessus, je suis hyper active et je réponds à tout le monde. Du coup voilà, je vous fais plein de gros bisous et je vous dis à la prochaine. Ciao.